Elah. Ikan cupang yang dimasak. Tadi ikan cupang yang dimakan. Ya, Allah. 100 juta. Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lu. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Ya, nasib tahun ini mah. Ayah, bener. Nanam singkong baru timbang sejekal. Dan kacang berbentuk daunnya doang. Biasanya bulan-bulan kayak gini nih, gua udah panen. Udah ngenyusahin dapur. Bini ngomong apa aja udah gue jejelin aja udah. Ini mah kagak. Boro-boro apa yang gue mau jual kalau kayak gini. Ya, tapi gimana lagi, emang udah nasib. Orang perempuan mah taunya minta aja. Tahun lagi susah kayak begini. Kondangan lah ntar malam segala macem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be. Ngapain lo? Nah, gue lagi ngeliatin tanduran gua aja, duduk-duduk. Iya. Lu di mana? Hah? Di mana? Dari rumah. Udah panen. Belum. Gua kata nih hari gua kata gua lagi ngomong aja sama diri gua sendiri. Biasanya bulan-bulan kayak gini kacang gua udah ada yang ngeliatin. Ini belum? Ya boro-boro. Ini Singkong, lu lihat singkong noh. Ngap. Timbang sejekal pun anak kapan gua mau panen? Nah, biasanya gini hari mah. Bolok kayak gini-gini, wi, singkongnya. Udah pada gede ya? Salah udah mana aja udah pada nandain. Iya, Gua duluan nih, gua duluan begitu. Ini begini. Ah. Gua kan emang daun gua belum pada reretin. Ah, ah. Gua datang kemari sebenarnya gua minjem duit dulu nih. Duit. Kalau ada mah 50, bini gua mau kondangan. Cukup itu lu kondangan berdua 50, kaku mahal lu. Ya Cepet, bukan cepet ya. Hah? Cepet. 50 aja udah gampang gantinya. Oh, gitu. Heeh. Tapi jangan sekarang. Lah kapan? Ntar kalau tengkulak sampai gua bilangin. Oh, jadi tengkulak datang, gua baru pinjemin gitu. Ah, gua nunjukin bahwa tengkulak sampai gitu maksudnya. Ya, lu mah. Lah gua juga gua lagi ribut ini sama bini gua dari semalam lagi ngomel mulu bini gua. Lah kalau gitu mah sama amat ya. Iya makanya mana bulan kayak gini penghasilan kita kagak ada wi. Lu bayangin aja kacang timbang kayak gini cara gua mah kalau udah tengkulak sampai kan dia ngasih banjir atau apa ya kan. Iya. Kita bisa gunain. Ini kagak sekali. Ya kalau gitu mah gua nungguin tengkulak aja dulu kali ya. Nah, yang enak begitu dah. Ntar kalau tengkulak kemari Heeh. baru dah. Iya namanya Iya gua dapat pinjaman. Iya. Ada di sini. Ah, Gua cari di kebun. Gua cari di kali kagak ada. Emang gua lingsang cari di pinggir kali. Ada di sini. Iya. Si Ini ngomong-ngomong dari mana emang? Begini nih, Bang. Nah. Di sini duduk lu. Saya lagi mikir-mikirin emang ini. Ya. Ada bisnis baru. Hah? Bisnis Bisnis baru. Bisnis apaan? Bisnis ikan cupang. ikan cupang. Ikan cupang. Ada duitnya kagak? Ya Allah, kalau saya mah bisnis masih ada duitnya. Ini ikan cupang bukan ikan cupang sembarangan. Maksudnya? Ini ikan cupang emang orang-orang cari. Namanya ikan cupang apa dah? Nah, neo neo Neo. neo. Buset, Nemo kali. Salah dikit Bang, gitu doang aja. Ikan cupang Nemo. Nemo. Jenisnya Nemo, wi. Iya. Jenisnya Nemo bang, emangnya sekarang itu sama anak-anak bang lagi pada di bakal mainan bang. Oh, harganya mahal. Mahal katanya mah. Buset, harga mah Bang, mahal. Harga itu 100 juta. Berapa duit? 100 juta. Jadi Ntar kalau gua dapat ikan cupangnya bisa lu jualin? Ya tenang aja, orang ada yang cari, ini ada yang cari. Ikan kayak gini gedenya 100 juta. Udah banyak. Buset, bandeng aja kalau lagi musim Imlek segini nggak sampai 100 juta. Wah, ngono gedenya bandeng. Bang, itu ikan bukan sembarang ikan, Bang. Ini lagi rame, Bang. Ini saya lagi cari ikan. Namanya ikan ini apa? Ikan cupang apa tadi? Nemo. Nemo. Sekarang begini aja dah, Her. Ya. Ini daripada kita nandur nungguin agak lama, tengkulak juga lama. Mendingan kita nyari cupang dulu Nah, dah. itu dia. Itu dia. Pokoknya ada gua bayar. Gua bayar. Bener lu ya? Gua bayar. Bener ada lu. lu cariin. Lu bilangin gua buru-buru duit. Lu mau ikut gua Gua kagak? bayar. Mana? Ada no di sono. Ayo. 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 Bener lu ya? Cari. Ya. Kalau gua dapet lu beli. Gua bayar juga, gua siapin duit. Ya, siap dah. Ayo. Ayo cepet-cepet, jangan lama-lama. Ayo. Gua cari duit. Ayo. Ayo buruan. Hah? Ayo buruan jalan. Ya, yaudah gua jalan ya. Iya. Iya. Kali-kali aja gul bini gua rezekinya. Ih, cepet ih. Lu lagi ngapain sih lu? Sabar apa? Ini enak banget nih tengah hari ngisepin kembang gini nih. Emang apaan itu? Ini kembang bukan sembarang kembang. Ini kalau mau tahu nih, dari ujung sini sampai tengah. Manisnya mantep banget dah. Ah, yang bener lu. Iya, seger buat tengah hari mah. Coba sini gua cobain. Nih, coba nih. Gua pegang nih. Bego aja sih, udah gede juga. Parah bener lu ya lu. Lagi lu, mana ada kembang ginian manis. Ah, belum bener sih. Sekarang kita ke kalian yuk. Iyalah, ayolah. Nyari ikan yuk. Siap, jalan bulan. Sore lagi. Ada aja lu ih. Ayo buruan. Ih. Awas. Atau nganyut kita. Ayo buruan lah, ntar keburu diambil orang cupangnya. Tenang, rezeki mah nggak kemana. Bang, ya jadi begini, Bang. Abang cari cupangnya. Ya, saya nemuin Cinanya nih. Oh, jadi, Yang mau bayar. oh, jadi kita mencar nih. Kita bentar aja dah. Abang tugasnya cari cupangnya. Ini gimana kita? Mau nyiapin yang nyari itunya yang mau bayarnya. Saya nemuin Cinanya nih yang mau bayar, mau nyiapin duitnya. Abang cari barangnya, cupangnya ya. Saya cari. Ya cuman kan begini, Bang. Saya mau nyari kagak megang duit sekali nih. Agak ada megang duit. Masih minta duit. Lah iya uang jalan lah. Udah semua. Ya, Bang. Ya. Kalau gitu saya nyari dulu nih ya. Dapat sampai kagak dapat. Dapet. Gua sudah ngomong sama Cinanya ntar Iya, nih. iya. Iya. Siapin duitnya. Tenang. Ya, Iya. ya udah gitu aja ya. Ya. 50.000. Up. Ayo. Sep, ih. Makanya gua kata juga apa? Dapat banyak nih kita nih. Tenang, ayo kita cari. Nah, itu tuh. Itu. Tuh, lihat tuh. Di daun kering tuh, lihat tuh. Mana? Ya. Ya, Pak ih. Lu gue sudah nangkep ikan ngapain nyebur? Bangun buruan. Tuh ikan ke situ tuh. Ayo sini. Aduh, Sini, ngapa ke situ? tolongin apa ih? Sini. Jang, tuh. Itu Tangkep. Ayo. Begini Nih, gua dimari nih. Ayo. Ayo. Wah. Ya. Ah, lu sih lama banget lu ah. Ini. Tahan ke situ. Nah, dapat ih. Ya. Punya duit kita. Punya duit. Kita aduh kaya. Ya, air mati ntar. Ya, bener. Aduh. Ya. Ya. Mending lu cari tempat ih. Cari buru cari. Akhirnya punya duit juga. Cepet. Mana sih udah gini hari kita masih belum dapat juga, bagaimana ini ntarnya? Tahu sih, Bang ya. Siasan, bagaimana sih? Ngomong ikan dia mau jual. Kita paranin dia kagak mau jual. Terus kita nyari kemana? Sono aja dah, Bang. Siapa tahu ntar di sono ada. Oh gitu. Bagus juga wajang. Kenapa nih, Pak? Antuarium kali ini ya? Bukan, ini namanya cupang janda bolong. Cupang janda bolong apa lu? Lu lihat apa titik-titiknya tuh di situ tuh? Iya sih, ada titik-titiknya ya. Janda bolong ini mahal. Berapa juta ini? Pohon janda bolong aja mahal. Apalagi dicampur ikan. Ikan cupang, janda bolong. Ah, cukup ini mah buat naikin haji. Cukup lah. Ayolah. Ayo. Kita jual nih. Kaya, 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 kaya. Gue tahu kita kaya, ntar kalau kita jatuh mah nggak jadi nih kayaknya. Iya, Pelan-pelan. Hai. Ya, Kemarin ada yang nyari cupang noh. Pas banget, siapa tuh orangnya? Orangnya kumisan. Udah, kita samperin aja yuk. Udah ya, kita jual sama dia yuk. Ayolah. Bang, Hah? Udah, ngomong-ngomong bocah lagi megang apaan ono, Bang? Kayaknya dia lagi megang, dia habis nyari ikan kali, Wi. Ayo kita samperin. Nah, ayo Bang, siapa tahu yang kita cari. Mata lu jeli banget, Wi. Ya, ayo dah. Bang, apaan itu? Ikan, Bang. Bang, itu ikannya. Tenang aja lu. Ikan apaan? Oh, ini namanya ikan cupang janda bolong. Mahal, Bang. Lu Oh, ada titik-titiknya tuh. nangkep di mana? Itu di Rawa Kalenan. Dibilangin ya, gue bukan nakut-nakutin lu nih. Hah? Iya. Di mana-mana ikan cupang rawa mah nggak belang-belang kayak begini. Ada polos warnanya. Iya tuh. Nah, lu lihat apa itu? Lihat tuh, matanya, lu lihat matanya tuh, matanya. Aku mau takut, jangan lihat matanya, Wi. Jangan lihat. Ya kadang-kadang suka angot ya. Ih, lo kan Bang. Lah, kalau kagak percaya lu bawa pulang. Kalau ntar malam dia hilang, lu ketemplokan. Gua kagak tahu. Ya, gua sih bukan nakut-nakutin anak kecil, bukan ya. Mohon maaf ini mah. Udah begini aja datang. Ya, gua kesian sama lu. Muka lu udah pada belepotan. Iya. Ntar domelin nyalu. Udah gua beli tuh ikan 50.000 dah. Lu mau kesambet? Jual aja deh, jual aja deh. Daripada gua ngapa-ngapa. Nih gua bayar nih 50.000, gua kesian lu. Ini Bang 20. Berapa? 20. 20. Iya, 20. Udah kasih, dia manggil kayak gitu. Nih kalau 20 mah. Tapi kalau ngapa-ngapa saya nggak tanggung jawab ya. Iya. Iya. Tenang. Udah buang lagi ke kalian. Udah pulang dah lo, ntar domelin nyalu. Jangan nengok-nengok pulangnya. Dasar bocah. Bang, Ah. ini mah bener rezeki kita, Bang. Lu mah ngakal dari dulu paling banyak waktu. Lah bukan, lah kita nyari kemana-mana. Lu yang bawain. Bocah. Ayo kita ke sono. Lah ayo. Hai deh. Waduh, kalau Awi sama Baher dapet cupangnya, gua kaya. Ini ngomong-ngomong, kemana si bos lama amat sih ya ditungguin? Waktu dia kayaknya tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Bagus, sehat? sehat, sehat bos. Bos, Sehat. gimana masalah pesanan saya yang kemarin? Masalah ikan cupang? Masa cupang, bos, udah ada. Oh, udah ada. siap. Oh, bagus kalau begitu. Sekarang tinggal bosnya jadi masalah duitnya, bos. Duit kan nggak jadi masalah. Kenapa ya? Kendalanya di mana? Ini cupang harganya 100 juta. Oh, 100 juta. Nggak jadi masalah. Siap. Tapi ngomong-ngomong nggak ada uang cash nih saya nih. Gimana? Sekarang kan zaman transfer, bos. Bos bisa transfer ke rekening saya. Iya, oke kalau gitu nanti saya transfer ke rekening biasa kan ya? Ya biasa-biasa. Iya. 100 juta ya, Bang Agus Iya, ya? Iya. Ntar, Bang Agus. Segini kan? 100 juta? Ya. Ya bos, siap, bos. Lah, kalau gitu saya tunggu nanti sore. Siap, bos, siap, bos. Jangan sampai meleset nih. Siap, bos. Tenang Ayo, aja, temen bos. Barang langsung saya ambil. Ya udah. Iya. Karena ada urusan lagi ya. Siap, bos. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya gol juga. Gua kaya. Kalau gitu gua nemuin Awi sama Bahera buru-buru. Aduh. Wah, dapat Bang. Loh, emang ini apaan? Gus, kalau urusan gua sama Awi mah pasti beres. Mantep Bang. Lah iya dong. Ya udah Bang, nunggu apa lagi, kita bawa sekarang ke sono. Oh, ntar dulu. Lah, kenapa? Lah, Begini Bang. Ya. Kan ini barang namanya udah ada nih. ya. Kan masalah duit kan sama Abang. Iya, udah ada. Saya mau begini Bang, kalau ini dikasih uang cash, saya kasih barangnya. Gitu, duit dulu istilahnya. Oh, jadi gua suruh bawa duit dulu. Lah iya dong. Kalau begitu tenang, Bang. Ini duit udah ditransfer sama bos. Heeh. Sekarang saya ambil duit cash nih, Bang, sekarang. Ya udah ambil. Ya kalau gitu, Abang di mana atau saya paranin? Lah ntar di rumah gua ya, Wi. Ya iya, saya tungguin. Di rumah Bang Baher. Heeh. Ntar saya anterin duit di rumah Bang Baher kalau Ya begitu. udah, gila. Ya udah, gua ngambil transfer dulu ya. Iya. Jangan mana-mana, Bang ya. Tetap di rumah. Iya. Tetap di rumah, Bang. Iya. Buset, si kacok. Ya. Aduh. Aduh, enak. Ah. Anissa, ini kan bulan Maulid. Bagaimana kalau Anissa baca sholawat dulu? Sholawat Allahul Kafi. Bisa? Ayo. Allahul kafi Rabbunal kafi Qasadanal kafi Wajadanal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wa ni'mal kafi Alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi Qasadanal kafi Wajadanal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wa ni'mal kafi Alhamdulillah. Bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Pak. Lagi ngajarin anak saya. Iya. Iya. Anissa, nih ayah mau ke rumah Bapak Bahir dulu ya. Bilangin sama emak, ayah lagi ada urusan cupang ya. Kalau gitu saya berangkat dulu aja. Iya, Pak. Ya. Ayo hati-hati ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapar gue ini, Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Kagak ada aja, bini gua mah ada. Itu suara bini lo. Paling kegencet sama terompol. Lu kemana, Bang? Tadi tengkulak datang, lu kagak ada di bulak. Buset, emang gua kemana emang gua di sono? Lah, dicari nama dia kagak ada, gua nyariin juga enggak. Emang ngapain emang? Lah katanya mau beli kacang. Lu bagaimana sih? Lu belum menjadi orang berumah jangan ngomel mulu. Lu mau tahu apa? Ntar pokoknya lembangan ini lu ganti semua perabotan lo. Panci lu yang bocor ganti. Hah? Hah? Nama lu mau ganti juga? Emang kita lagi banyak duit besok. Iya. Iya. Lu diem-diem aja jadi perempuan mah jangan ngomel mulu. Ah. Cariin gua nasi, gua mau makan, berdua mawe. Lauknya belum ada. Hah? Lauknya? Ya ilah. Pegang nih. Yaudah, ntar gua cariin. Aduh. Bini lu. Itu tadi bini lu ngomongnya kayak kencang kayak gitu. Itu paling pelan, Wi. Masya Allah. Lu tahu nggak lagi emaknya lagi beranakin dia? Iya. Pas banget orang lagi masang petasan, Wi. Dong, gede banget petasan teko, Wi. Bloger. Wah, wah, dia gitu. Makanya dia kagak pernah pelan kalau ngomong. Jadi begitu petasan meleduk, bini Iya. lu beranak. Iya. Iya. Gue takut didengar, dia gue domel lagi ntar. Kita makan ketemu sih seadanya ya. Lah iya dah. Air dulu, Bang. Air dulu deh, minum dulu. Tapi saya nuang dewek dah. Ya. Aduh. Saina. Buset mana lah? Lama amat sih. Kalau perempuan mah duitnya lambat. Apa? Ntar dulu. Tuh, buset. Kagak ada sopan sekali. Udah ngangkat derajat banget sama laki, jemaah. Bukan dikit-dikit gegembretan, dikit-dikit gegembretan. Kan mau gua mau gini, Wi. Kalau ada kawan gua ngomong rada alusan dikit. Iya, kan harusnya. begitu. Iya. Lah, iya. Kagak sekali kagak nggak pernah ngangkat derajat laki jemaah. Apalagi duit kagak, beras kagak. Elah, elah. Cuman muka kita doang kagak dipacul sama dia. Unyang-unyang bisa loh. Bukan main. Nih, Buset. bawel banget tuh orang lu. Elah. Wi, apa ada aja, Wi? Ada pepes, Wi. Iya dah, udah lapar banget gua. Ya, makan. Sendok. Iya. Apa adanya ya? Iya udah ya. Besok baru kalau kita makan yang enakan dikit. Iya. Kalau besok mah duit Ya. kita banyak. Itu dia. Kalau perlu kita makan hamburger. Tuh, campur sama jeruk limau. Iya. Aduh, Apa? ini enggak ini apa namanya? Buat lalap nggak apa-apa itu sekalian. Pepes masih panas banget pepes ini. Ya baru banget bikin kali bini gua. Bini gua biar kata kayak gitu mah sama laki perlu soal makan mah. Oh gitu ya? Iya, kadang-kadang kayu jati dia pepes. Saking perlunya. Saking perlunya orang kagak ada apa-apa. Iya. Makan, makan, dah, makan dah. Yang enak ya makannya ya. Iya Bang. Assalamualaikum. Salam. Weh, Gus. Makan sekalian makan. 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 Rezeki nih kalau begini nih ya. Ayo, makan. Ini terusin aja nih. Pas banget tuh kalau begitu. Ayo makan. Apa adanya nih ya? Ya, elah ya. Tuh. Bagaimana Bang? Udah beres? Nih, Iya. udah siap duit. Kaya kita. Lu jangan ngomel aja. Nih urusan duit udah sampai. Udah, makan berdua, makan. Dah. Buset, pepes enak banget ini. Yuk, bener Bang. Ini gua kalau bikin pepes cakep banget nih. Ini Enak. enak banget Bang. Aduh. Panas banget, panas. Lah, iya baru banget diangkat. Dulu lagi mencok roh aja. Makan dah. Kenapa sih di pepes ini Bang? Hah? Ikan apa di pepes ini? Ini gua mah ikan apa aja, kadang-kadang ikan pala pitak gitu ya. Dia pepes. Iya. Yang penting enak Bang. Penting jadi dah pokoknya aja mah. Iya. Enak banget ya. Udah makan dah. Ikan apa nih Bang? Hah? Makan mau tahu. Oh, Sekarang begini dah ya. Apa namanya? Biar supaya urusan sembari kelar. Jadi biar kata kita sembari makan. Udah dah. Duit udah ada. Udah. Lu dah. Apa? Panggil bini lu. Ikan cupangnya suruh bawa keluar. Taina. Taina. Ikan mana tadi? Ikan. Gua di dapur, mainan di dapur. Apaan, Bang? Ikan yang tadi. Lah itu udah dimasak. Hah? Lah itu. Ikan apa? Ikan cupang. Ikan yang tadi. Iya itu. Ikan cupang. Iya. Lah, bagaimana Bang? Ya, elah. Ikan cupang yang dimasak. Tadi ikan cupang yang dimakan. Ya, Allah. 100 juta. Ini gimana Lu, Bang? lu memang diajak, emang bini diajak nyemunya susah lu. Ya. Nggak ngerti banget kaya lu Ini mah. bagaimana Bang nih Bang? Duit udah Dasar lu, urat-urat susah. Pantes gua kata kecil ikan cupang. Ya Allah.